Je sais parfaitement ce que tu veux, dit la sorcière de la mer. Tu voudrais te débarrasser de ta queue de poisson, afin que le jeune prince tombe amoureux de toi. C'est une grande folie de ta part. Bienvenue dans l'espace de la petite sirène. Je vous propose la version intégrale de ce conte, écrit par Hans Christian Andersen et publié en 1862. Vous allez découvrir une histoire bien différente des adaptations modernes. Et vous le verrez, la fin d'origine est souvent méconnue. Si vous aimez redécouvrir les contes anciens dans leur version originale, vous pouvez rejoindre l'espace du conte en vous abonnant. Je vous souhaite une belle écoute. Très loin, au large, l'eau de la mer était aussi bleue que les pétales du plus beau bleuet et aussi limpide que le verre le plus pur. Mais elle était très profonde, plus profonde qu'aucune chaîne d'encre ne peut atteindre. Il faudrait empiler bien des clochers d'église les uns sur les autres pour que depuis le fond, ils dépassent la surface de l'eau. C'est là qu'habitent les peuples de la mer. Il ne faut pourtant pas croire qu'au fond de la mer, il n'y ait que le sable blanc et nu. Non, on y voit pousser des arbres et les plantes les plus merveilleuses. Leurs tiges et leurs feuilles sont si souples qu'au moindre mouvement de l'eau, elles se balancent comme si elles étaient vivantes. Tous les poissons, les petits et les grands, glissent entre les branches, comme les oiseaux ici haut dans les airs. Dans l'endroit le plus profond s'élève le château du roi de la mer. Ses murs sont de corail, ses longues fenêtres pointues sont du plus pur ambre, et son toit est fait de coquillages qui s'ouvrent et se ferment au gré des courants. Le spectacle est magnifique, et chacun d'eux referme des perles éclatantes. Une seule de ces perles serait déjà un somptueux ornement dans la couronne d'une reine. Le roi de la mer était veuf depuis de longues années, et sa vieille mère gouvernait sa maison. C'était une femme sage, mais terriblement fière de sa noblesse. Aussi portait-elle 12 huîtres à la queue, tandis que les autres dames de haut rang n'osaient en porter que 6. Pour le reste, elle méritait de grandes éloges, surtout pour l'amour qu'elle portait aux petites princesses de la mer, les 6 filles de son fils. Toutes étaient ravissantes, mais la plus jeune était la plus belle de toutes. Sa peau était claire et délicate comme un pétale de rose, et ses yeux, bleus comme la mer la plus profonde. Mais comme ses sœurs, elle n'avait pas de pieds. Son corps s'achevait en queue de poisson. Toute la journée, elle jouait dans les grandes salles du château, où les fleurs vivantes poussaient le long des murs. Les grandes fenêtres d'ambre s'ouvraient, et les poissons entraient à la nage, comme les hirondelles entrent chez nous quand on ouvre les fenêtres. Les poissons venaient tout droit vers les petites princesses, manger dans leurs mains et se laisser caresser. À l'extérieur du château s'élevait un vaste jardin rempli d'arbres rouge feu et bleu sombre. Les fruits brillaient comme de l'or, et les fleurs ressemblaient à des flammes ardentes, tant leurs tiges et leurs feuilles étaient sans cesse en mouvement. Le sol lui-même était fait du sable le plus fin, mais d'un bleu semblable à celui de la flamme du soufre. Sur l'ensemble reposait une étrange clarté bleutée. On aurait plutôt cru se trouver très haut dans les airs, avec le ciel au-dessus et au-dessous de soi, qu'au fond de la mer. Quand tout était parfaitement calme, on pouvait apercevoir le soleil. Il ressemblait à une fleur pourpre dont le calice laissait jaillir toute la lumière. Chacune des jeunes princesses possédait dans le jardin un petit coin de terre où elle pouvait creuser et planter comme bon lui semblait. L'une avait donné à son parterre la forme d'une baleine. Une autre préférait que le sien ressemblât à une petite sirène. Mais le jardin de la plus jeune était parfaitement rond, comme le soleil, et elle n'y faisait pousser que des fleurs rouges éclatantes comme lui. C'était une enfant singulière, silencieuse et rêveuse, tandis que ses sœurs ornaient leur jardin des objets les plus étranges recueillis sur les navires engloutis. Elle ne voulait, en dehors de ces fleurs couleur de soleil, qu'une belle statue de marbre. Elle représentait un magnifique jeune garçon, sculpté dans une pierre blanche et pure, tombé au fond de la mer lors d'un naufrage. Près de la statue, elle avait planté un saule pleureur rose. Il grandit magnifiquement et laissa retomber ses fraîches branches au-dessus du fond de sable bleu, où son ombre apparaissait violette et ondoyait comme les rameaux eux-mêmes.
on aurait dit que la cime et les racines jouaient à s'embrasser. Rien ne lui donnait autant d'envie que d'entendre parler du monde des hommes là-haut. Elle demandait sans cesse à sa vieille grand-mère de lui raconter tout ce qu'elle savait des navires, des villes, des hommes et des animaux. Ce qui lui paraissait surtout merveilleux et étrange, c'était que les fleurs de la terre eussent un parfum, car au fond de la mer, elles n'en avaient pas, que les forêts fussent vertes, et que les poissons que l'on voyait parmi les branches pussent chanter si fort et si joliment que cela en devenait un plaisir. La grand-mère appelait les oiseaux des poissons, sans quoi les petites princesses de la mer n'auraient pu la comprendre, puisqu'elles n'avaient jamais vu d'oiseaux. « Quand vous aurez 15 ans, dit la grand-mère, vous aurez la permission de monter à la surface de la mer, de vous asseoir au clair de lune sur les rochers et de regarder les grands navires qui passent sous voile. Vous verrez des forêts et des villes. » Cette année-là, l'une des sœurs atteignit ses 15 ans, mais les autres étaient chacune d'1 an plus jeunes que la précédente. La plus jeune devait donc encore attendre 5 années entières avant d'avoir le droit de monter du fond de la mer pour voir à quoi ressemblait notre monde. Cependant, chacune promettait aux autres de raconter ce qu'elle aurait vu et trouvé de plus beau lors de cette première journée, car leur grand-mère ne leur en disait jamais assez. Il y avait tant de choses qu'elles désiraient connaître. Aucune d'elles n'était aussi pleine de désir que la plus jeune, justement celle qui avait le plus longtemps à attendre et qui était si silencieuse et rêveuse. Bien des nuits, elle se tenait près de la fenêtre ouverte et regardait vers le haut à travers l'eau bleue sombre, tandis que les poissons agitaient leurs nageoires et leurs queues. Elle pouvait voir la lune et les étoiles. Certes, elle brillait assez pâlement, mais à travers l'eau, elle lui paraissait bien plus grande qu'à nos yeux. Lorsqu'une sorte de nuage noir glissait sous elle, elle savait que c'était soit une baleine nageant au-dessus d'elle, soit un navire chargé de nombreux hommes. Ceux-ci ne se doutaient certainement pas qu'une petite et charmante sirène se trouvait là-dessous, tendant ses mains blanches vers la quille du bateau. Enfin, l'aînée des princesses atteignit ses 15 ans et reçut la permission de monter à la surface des mers. Lorsqu'elle revint, elle avait 100 choses à raconter. Mais ce qu'il y avait de plus merveilleux, disait-elle, c'était de reposer au clair de lune sur un banc de sable, dans la mer tranquille, et d'apercevoir tout près du rivage la grande ville où les lumières scintillaient comme des centaines d'étoiles, d'entendre la musique, le tumulte et le vacarme des calèches et des hommes, de voir de nombreux clochers d'église et d'entendre sonner les cloches. Et justement parce qu'elle ne pouvait pas y entrer, elle en éprouvait le plus ardent désir. Oh, avec quelle attention la plus jeune sœur l'écoutait. Et plus tard, le soir, lorsqu'elle se tenait près de la fenêtre ouverte et regardait vers le haut à travers l'eau bleue sombre, elle pensait à la grande ville, avec tout son bruit et son agitation. Alors il lui semblait entendre jusqu'à elle le son des cloches des églises. L'année suivante, la seconde sœur reçut à son tour la permission de s'élever à travers les eaux et de nager où bon lui semblait. Elle arriva à la surface au moment même où le soleil se couchait, et ce spectacle lui parut le plus merveilleux de tous. Tout le ciel semblait être d'or, disait-elle. Quant aux nuages, elle ne pouvait presque pas décrire leur beauté. Rouges et violets, ils flottaient au-dessus d'elle. Mais plus rapide encore qu'eux, passait, pareil à un long voile blanc, un vol de cygnes sauvages glissant au-dessus de la mer droit vers le soleil. Elle nagea en direction du soleil, puis il disparut sous l'horizon, et la lueur rose s'éteignait sur la surface de la mer et dans les nuages. L'année suivante, ce fut la troisième sœur qui monta à la surface. C'était la plus hardie de toutes. Aussi remonta-t-elle un large fleuve qui se jetait dans la mer. Elle aperçut de magnifiques collines verdoyantes couvertes de vignes, des châteaux et des demeures seigneuriales apparaissaient entre de splendides forêts. Elle entendait tous les oiseaux chanter, et le soleil brillait avec tant de chaleur qu'elle devait souvent plonger sous l'eau pour rafraîchir son visage brûlant. Dans une petite baie, elle rencontra toute une troupe de petits enfants humains. Ils couraient entièrement nus et jouaient dans l'eau en éclaboussant autour d'eux. Elle voulut jouer avec eux, mais ils s'enfuirent, effrayés. Alors arriva une bête noire. C'était un chien, mais elle n'en avait jamais vu auparavant.
qui se mit à aboyer contre elle si férocement qu'elle prit peur et se hâta de regagner le large. Pourtant, jamais elle ne put oublier les splendides forêts, les vertes collines et ces charmants enfants qui savaient nager dans l'eau, bien qu'ils n'eussent pas de queue de poisson. La 4e sœur n'était pas aussi hardie. Elle resta au milieu de la haute mer et raconta que c'était précisément là que le spectacle était le plus beau. On pouvait voir à des lieues à la ronde, et le ciel se dressait au-dessus d'elle comme une immense cloche de verre. Elle avait aperçu des navires, mais de très loin. Ils ressemblaient à des mouettes. Les joyeux dauphins faisaient des culbutes, et les grandes baleines lançaient de l'eau par leurs narines, de sorte qu'on eût dit des centaines de fontaines tout autour d'elle. Vint ensuite le tour de la 5e sœur. Son anniversaire tombait justement en hiver, et elle vit ainsi ce que les autres n'avaient pas aperçu lors de leur première montée à la surface. La mer paraissait toute verte, et de grands icebergs flottaient alentour. Chacun d'eux ressemblait à une perle, disait-elle, et pourtant ils étaient bien plus grands que les clochers bâtis par les hommes. Ils prenaient des formes les plus étranges et brillaient comme des diamants. Elle s'était assise sur l'un des plus grands, tandis que tous les navires détournaient leurs voiles de l'endroit où elle se tenait, les longs cheveux flottant au vent. Mais, vers le soir, le ciel se couvrit de nuages. Les éclairs jaillirent, le tonnerre gronda, et la mer Noire souleva les énormes blocs de glace qui resplendissaient sous les lueurs rouges des éclairs. Sur tous les navires, on affalait les voiles. Partout régnait la peur et l'effroi. Mais elle demeurait assise tranquillement sur son iceberg flottant et regardait les éclairs bleus tomber dans la mer étincelante. La première fois que l'une des sœurs montait à la surface de la mer, elle était toujours ravie de toutes les choses nouvelles et merveilleuses qu'elle découvrait. Mais lorsqu'elles furent devenues de grandes jeunes filles et qu'elles eurent la permission de remonter quand elles le désiraient, cela finit par leur devenir indifférent. Elles se remettaient à regretter leur demeure et au bout d'un mois, elles disaient que c'était malgré tout chez elles que l'on était le mieux et que rien n'était aussi beau que leur propre royaume sous la mer. Bien des soirs, les 5 sœurs montaient à la surface, bras dessus, bras dessous. Elles avaient des voix magnifiques, plus belles qu'aucune voix humaine, et lorsqu'une tempête approchait et qu'elles pensaient que des navires allaient sombrer, elles nageaient devant eux en chantant, avec une merveilleuse douceur, combien la vie était belle au fond de la mer, suppliant les marins de ne pas craindre de descendre jusqu'à elle. Mais les hommes ne pouvaient comprendre leurs paroles. Ils croyaient entendre la tempête elle-même. Et ils ne voyaient pas non plus les merveilles du royaume sous-marin. Car, lorsque le navire coulait, les hommes se noyaient et n'arrivaient au château du roi de la mer que morts. Lorsque les sœurs s'élevaient ainsi, bras dessus, bras dessous, à travers les eaux de la mer, la petite sœur demeurait seule derrière elle et les regardait s'éloigner. Alors il lui semblait qu'elle allait pleurer. Mais les sirènes n'ont pas de larmes, et c'est pourquoi leur souffrance est bien plus grande. « Oh, si seulement j'avais déjà 15 ans !» disait-elle. « Je sais bien que j'aimerais profondément le monde là-haut, et les hommes qui y vivent. » Enfin, elle atteignit ses 15 ans. « Voilà donc que nous t'avons enfin élevée, » dit la grand-mère. « Viens ici que je te pare comme tes autres sœurs. » Et elle posa sur ses cheveux une couronne de lys blanc, dont chaque pétale était une demi-perle. Puis la vieille reine fit attacher 8 grandes huîtres à la queue de la princesse afin de montrer son rang élevé. « Cela fait mal !» dit la petite sirène. « Oui, il faut souffrir pour être belle, » répondit la grand-mère. Oh, elle aurait volontiers rejeté tout cet apparat et déposé la lourde couronne. Les fleurs rouges de son jardin lui allaient bien mieux, mais elle n'osa pas. « Adieu !» dit-elle. Puis elle s'éleva à travers les eaux, légère et limpide comme une bulle. Le soleil venait tout juste de se coucher lorsqu'elle éleva sa tête au-dessus de la mer. Mais les nuages brillaient encore comme de l'or et des roses, et au milieu du ciel pâle rosé, l'étoile du soir rayonnait avec un éclat si pur et si beau. L'air était doux et frais, et la mer parfaitement calme. Non loin de là se trouvait un navire à 3 mâts. Une seule voile était déployée, car il ne soufflait pas le moindre vent, et les marins étaient assis dans les cordages. On entendait de la musique et des chants, et à mesure que le soir s'assombrissait, on allumait de nombreuses lanternes multicolores.
On eût dit que les drapeaux de toutes les nations flottaient dans les airs. La petite sirène nagea tout droit jusqu'aux fenêtres de la cabine, et chaque fois qu'une vague la soulevait, elle pouvait regarder à travers les vitres limpides où se tenaient de nombreuses personnes richement vêtues. Mais le plus beau de tous était le jeune prince aux grands yeux noirs. Il n'avait certainement pas plus de 16 ans. C'était le jour de sa naissance, et c'est pourquoi tout ce faste l'entourait. Les marins dansaient sur le pont, et lorsque le jeune prince vint les rejoindre, plus de 100 fusées s'élancèrent dans les airs. Elles brillèrent comme un plein jour, si bien que la petite sirène prit peur et plongea sous l'eau. Mais bientôt elle releva de nouveau la tête, et il lui sembla alors que toutes les étoiles du ciel tombaient vers elle. Jamais elle n'avait vu pareil feu d'artifice. De grands soleils tournaient dans les airs, de magnifiques poissons de feu se déployaient dans le ciel bleu, et la mer calme et limpide reflétait toutes ces lumières. Sur le navire lui-même, tout était si éclairé qu'on distinguait jusqu'au moindre cordage et même les visages des hommes. Oh, comme le jeune prince était beau! Il serrait les mains des invités, riait et souriait tandis que la musique résonnait dans la belle nuit. Il se faisait tard, mais la petite sirène ne pouvait détacher ses yeux du navire ni du beau prince. Peu à peu, les lanternes multicolores s'éteignirent, les fusées cessèrent de monter dans le ciel, et les coups de canon ne retentirent plus. Mais au fond de la mer, un grondement sourd et continu se faisait entendre. La petite princesse demeurait assise sur l'eau, bercée par les vagues qui la soulevaient et l'abaissaient afin de pouvoir regarder à l'intérieur de la cabine. Cependant, le navire accéléra sa course. Voile après voile se déploya, les vagues devinrent plus hautes, de grands nuages s'amassèrent dans le ciel, et au loin, les éclairs commencèrent à briller. « Une tempête approche !» dirent les marins, et l'on affala les voiles. Le grand navire se balançait dans sa course rapide à travers la mer déchaînée. L'eau se dressait en immenses montagnes noires qui semblaient vouloir s'abattre sur les mâts. Mais le navire plongeait entre les hautes vagues comme un cygne, puis se redressait en laissant les eaux se refermer derrière lui. La petite sirène trouvait cette traversée amusante, mais les marins n'étaient pas du tout de cet avis. Le navire craquait et gémissait, les épaisses planches se courbaient sous les violents chocs, les vagues se brisaient sur le pont, le mât se rompit en deux comme un roseau, et le navire s'inclina, tandis que l'eau envahissait la cale. Alors la petite sirène comprit qu'ils étaient en danger. Elle-même devait prendre garde aux poutres et aux débris du navire qui dérivaient sur les flots. Par moments, l'obscurité était si profonde qu'elle ne distinguait plus rien. Puis, un éclair illuminait de nouveau la mer et elle pouvait reconnaître chacun des hommes à bord. Tous cherchaient à se sauver comme ils le pouvaient. Mais c'était surtout le jeune prince qu'elle cherchait des yeux, et elle le vit sombrer dans les profondeurs au moment où le navire se brisait. D'abord, elle en fut presque heureuse, car il allait maintenant descendre jusqu'à elle. Mais elle se souvint aussitôt que les hommes ne peuvent vivre dans l'eau, et qu'il ne pourrait parvenir au château de son père que mort. Non, il ne devait pas mourir. Alors elle nagea entre les poutres et les planches qui flottaient sur les vagues, oubliant complètement qu'elle pouvait l'écraser. Elle plongeait profondément sous l'eau, puis remontait au sommet des lames, et c'est ainsi qu'elle parvint jusqu'au jeune prince, qui pouvait à peine encore nager dans la mer en furie. Ses bras et ses jambes commençaient à s'épuiser, ses beaux yeux se fermaient. Il serait mort si la petite sirène n'était pas venue à son secours. Elle maintint la tête au-dessus des eaux et se laissa ensuite emporter avec lui par les vagues, là où elle voulait les conduire. Au matin, la violente tempête avait entièrement cessé. Du navire, il ne restait plus une seule planche. Le soleil se leva hors des eaux, rouge et éclatant. On eût dit qu'il rendait un peu de couleur aux joues du prince, mais ses yeux demeuraient fermés. La petite sirène embrassa son noble et beau front et repoussa ses cheveux mouillés en arrière. Il lui semblait ressembler à la statue de marbre de son petit jardin. Elle l'embrassa de nouveau et souhaita de tout son cœur qu'il vive. Elle aperçut alors la terre devant elle. De hautes montagnes bleues dont les sommets couverts de neige blanche semblaient pareils à des cygnes couchés. Le long du rivage s'étendaient de splendides forêts verdoyantes, et devant elle se dressaient des églises et peut-être un couvent, elle ne savait pas exactement, mais c'était un grand bâtiment. Des citronniers et des orangers poussaient dans le jardin, et de hauts palmiers se tenaient devant la porte.
La mer formait à cet endroit une petite baie très calme mais profonde, jusqu'à un petit banc de rochers recouvert d'un sable blanc et fin. C'est là qu'elle nagea avec le beau prince et qu'elle le déposa sur le sable, veillant surtout à ce que sa tête repose bien haut sous la chaleur du soleil. Alors les cloches se mirent à sonner dans le grand bâtiment blanc, et de nombreuses jeunes filles sortirent en traversant le jardin. La petite sirène s'éloigna aussitôt et alla se cacher derrière de grands rochers qui émergeaient de l'eau. Elle couvrit ses cheveux et sa poitrine avec de l'écume afin que personne ne puisse apercevoir son petit visage. Puis elle se mit à observer qui viendrait auprès du pauvre prince. Il ne fallut pas longtemps avant qu'une jeune fille arrivât à l'endroit où il reposait. Elle parut d'abord très effrayée, mais cela ne dura qu'un instant. Bientôt, elle alla chercher d'autres personnes. La petite sirène vit alors que le prince revenait à la vie et souriait à tous ceux qui l'entouraient, mais il ne lui souriait pas à elle, car il ne savait pas que c'était elle qui l'avait sauvé. Alors elle devint très triste, et lorsqu'on emmena le prince dans le grand bâtiment, elle plongea mélancoliquement dans la mer pour retourner au château de son père. Elle avait toujours été silencieuse et rêveuse, mais elle le devint encore plus. Ses sœurs lui demandèrent ce qu'elle avait vu lors de sa première montée à la surface, mais elle ne leur raconta rien. Bien des soirs et bien des matins, elle remonta vers l'endroit où elle avait laissé le prince. Elle vit les fruits du jardin mûrir, puis être cueillis. Elle vit la neige fondre sur les hautes montagnes. Mais le prince, elle ne le revit jamais. Et c'est pourquoi elle rentrait chaque fois plus triste encore. Son seul bonheur était de rester assise dans son petit jardin, le bras passé autour de la belle statue de marbre qui ressemblait au prince. Mais elle ne s'occupait plus de ses fleurs. Elles poussaient librement comme une forêt sauvage à travers les allées, mêlant leurs longues tiges et leurs feuilles aux branches des arbres, si bien que tout y devenait sombre. Finalement, elle ne put plus garder son secret et le confia à l'une de ses sœurs. Aussitôt, toutes les autres le surent également, mais personne en dehors d'elle, si ce n'est que quelques autres sirènes qui ne le répétèrent qu'à leurs plus proches amies. L'une de celles-ci connaissait bien le prince. Elle avait elle aussi assisté à la fête sur le navire, et elle savait d'où venait le prince et où se trouvait son royaume. « Viens, petite sœur !» dirent les autres princesses, et bras dessus, bras dessous, elles montèrent toutes ensemble à la surface de la mer, à l'endroit où elles savaient que se trouvait le château du prince. Le château était bâti d'une pierre brillante d'un jaune pâle, avec de grands escaliers de marbre dont l'un descendait directement jusqu'à la mer. De splendides coupoles dorées s'élevaient au-dessus des toits, et entre les colonnes qui entouraient tout le bâtiment se dressaient des statues de marbre qui semblaient vivantes. À travers les vitres limpides des hautes fenêtres, on pouvait apercevoir les magnifiques salles où étaient suspendus de riches tapis et des tentures de soie, et les murs entiers étaient ornés de grands tableaux. C'était un véritable enchantement à contempler. Au centre de la plus vaste salle jaillissait une grande fontaine. Ses jets d'eau montaient jusqu'à la coupole de verre du plafond, où le soleil brillait à travers l'eau et les magnifiques plantes qui poussaient dans le vaste bassin. Désormais, elle savait où il demeurait, et elle passa là-bas bien des soirs et bien des nuits sur la mer. Elle nageait bien plus près du rivage qu'aucune des autres n'avait jamais osé le faire. Elle allait même jusque dans l'étroit canal qui passait sous le magnifique balcon de marbre, d'où l'ombre s'étendait longuement sur l'eau. Là, elle restait assise à contempler le jeune prince, qui se croyait tout à fait seul dans la clarté du clair de lune. Bien souvent, elle le vit, le soir, naviguer au son de la musique, dans sa magnifique barque au drapeau flottant. Elle observait la scène à travers les roseaux verts, et lorsque le vent saisissait son long voile d'un blanc argenté, ceux qui l'apercevaient croyaient voir un cygne déployer ses ailes. Bien des nuits aussi, elle entendit les pêcheurs, qui, au large, éclairaient leur pêche avec des torches et disaient beaucoup de bien du jeune prince. Alors elle se réjouissait d'avoir sauvé sa vie, lorsque, à demi-mort, il dérivait sur les vagues. Elle repensait à la manière dont sa tête avait reposé contre sa poitrine, et avec quelle tendresse elle l'avait embrassé, sans qu'il eût pourtant le moindre soupçon de cela. Peu à peu, elle se mit à aimer de plus en plus les hommes et à désirer toujours davantage vivre parmi eux. Leur monde lui paraissait bien plus vaste que le sien.
Eux pouvaient traverser les mers sur leurs navires, gravir les hautes montagnes jusque bien au-dessus des nuages, et les terres qu'ils possédaient s'étendaient, avec leurs forêts et leurs champs, bien plus loin qu'elle ne pouvait voir. Il y avait tant de choses qu'elle voulait connaître, mais ses sœurs ne pouvaient répondre à toutes ces questions. Alors elle interrogeait sa vieille grand-mère, qui connaissait bien le monde supérieur, celui qu'elle appelait très justement les terres au-dessus de la mer. « Lorsque les hommes se noient, demanda la petite sirène, peuvent-ils vivre éternellement ? Ne meurent-ils pas eux aussi, comme nous, ici au fond de la mer ? » « Si, répondit la vieille reine, eux aussi doivent mourir, et leur existence est même plus courte que la nôtre. Nous pouvons vivre 300 ans, mais lorsque notre vie s'achève ici, nous devenons écume sur la mer, sans même avoir une tombe parmi ceux que nous aimons. Nous n'avons pas d'âme immortelle. Jamais nous ne revivons. Nous sommes comme le roseau vert qui, une fois coupé, ne peut plus reverdir. Les hommes, au contraire, possèdent une âme qui vit éternellement et qui continue de vivre lorsque le corps est devenu poussière. Elle s'élève à travers l'air limpide jusqu'aux étoiles brillantes. De même que nous montons hors de la mer pour contempler les terres des hommes, eux s'élèvent vers des lieux inconnus et merveilleux que nous ne pourrons jamais voir. « Pourquoi n'avons-nous pas reçu, nous aussi, une âme immortelle ?» demanda tristement la petite sirène. « Je donnerais volontiers les centaines d'années que j'ai à vivre pour n'être qu'un seul jour humaine et pouvoir ensuite prendre part au monde céleste. »« Tu ne dois pas penser à cela, » dit la vieille reine. « Nous sommes bien plus heureuses et notre existence est bien meilleure que celle des hommes là-haut. » « Ainsi donc je devrais mourir et me dissoudre en écume sur la mer, sans plus entendre le chant des vagues, sans plus voir les magnifiques fleurs ni le soleil rouge. N'y a-t-il donc rien que je puisse faire pour obtenir une âme immortelle ?»« Non, répondit la grand-mère. Il faudrait qu'un homme t'aime au point que tu lui sois plus cher que son père et sa mère, qu'il s'attache à toi de toute sa pensée et de tout son amour, qu'il laisse le prêtre placer sa main droite dans la tienne avec la promesse d'une fidélité éternelle, ici-bas et pour toujours, et seulement alors son âme passerait dans ton corps et tu prendrais part au bonheur des hommes. Il te donnerait une âme sans pourtant perdre la sienne. Mais cela ne peut pas arriver. Ce qui ici dans la mer fait la beauté de ta queue de poisson leur paraît hideux là-bas sur la terre. Ils n'y comprennent rien. Pour être belle, il faut avoir ces 2 lourds appuis qu'ils appellent des jambes. » Alors la petite sirène soupira et regarda tristement sa queue de poisson. « Soyons heureuses, » dit la vieille reine. « Dansons et réjouissons-nous pendant les 300 années que nous avons à vivre. C'est déjà une bien belle durée. Ensuite, nous pourrons d'autant mieux nous reposer dans notre tombe. » Ce soir, nous avons fête à la cour. C'était une splendeur telle qu'on n'en voit jamais sur la terre. Les murs et les plafonds de la grande salle de danse étaient faits d'un verre épais mais transparent. Plusieurs centaines d'énormes coquillages, roses ou verts comme l'herbe, où brûlaient des flammes bleues, étaient disposés le long des murs. Ils illuminaient toute la salle et leur lumière traversait aussi les parois de verre, si bien que la mer elle-même en était éclairée tout autour. On pouvait voir les innombrables poissons, grands et petits, qui nageaient vers les parois transparentes. Chez certains, les écailles brillaient d'un rouge pourpre, tandis que d'autres semblaient d'or et d'argent. Une large rivière traversait le centre de la salle, et les hommes de la mer, ainsi que les sirènes, y dansaient au son de leurs propres chants merveilleux. Jamais les humains sur la terre n'ont possédé de voix aussi belle. La petite sirène chantait plus merveilleusement que toutes les autres, et tous l'applaudissaient. Un instant, son cœur en fut heureux, car elle savait qu'elle possédait la plus belle voix de la terre et des mers. Mais bientôt, elle se remit à penser au monde situé au-dessus d'elle. Elle ne pouvait oublier le beau prince, ni sa douleur de ne pas posséder, comme lui, une âme immortelle. Alors, elle quitta discrètement le château de son père, et tandis que chants et réjouissances continuaient à l'intérieur, elle alla s'asseoir tristement dans son petit jardin. Et soudain, elle entendit résonner un cor à travers les eaux, et elle pensa « C'est sûrement lui qui navigue là-haut, lui que j'aime plus que mon père et ma mère, lui vers qui rendent toutes mes pensées, lui entre les mains duquel je voudrais remettre le bonheur de toute ma vie. Je risquerai tout pour le gagner, lui et une âme immortelle.
Tandis que mes sœurs dansent là-bas dans le château de mon père, j'irai trouver la sorcière de la mer. J'ai toujours eu si peur d'elle, mais peut-être pourra-t-elle me conseiller et m'aider. » Alors la petite sirène quitta le jardin et se dirigea vers les tourbillons mugissants derrière lesquels habitait la sorcière de la mer. Jamais encore elle n'avait pris ce chemin. Ici ne poussaient ni fleurs, ni herbes marines. Seul le fond nu et gris s'étendait jusqu'aux tourbillons, où les eaux, tournant comme des roues de moulin sifflantes, entraînaient tout ce qu'elle pouvait saisir. Elle devait traverser ces remous écrasants pour atteindre le domaine de la sorcière, et sur une longue distance il n'existait pas d'autre passage qu'un marécage de vases chaudes et bouillantes que la sorcière appelait sa tourbière. Derrière ce lieu se trouvait la demeure de la sorcière de la mer, au milieu d'une étrange forêt. Tous les arbres et tous les buissons étaient des polypes, moitié animaux, moitié plantes. Ils ressemblaient à des serpents à 100 têtes sortant de la terre. Toutes les branches étaient des longs bras visqueux, avec des doigts pareils à des vers souples. Chaque articulation bougeait sans cesse, de la racine jusqu'à l'extrémité. Tout ce qu'il parvenait à saisir dans la mer, il l'enlaçait étroitement et ne le relâchait jamais. La petite sirène fut saisie d'effroi. Son cœur battait de peur, et elle fut sur le point de rebrousser chemin. Mais elle pensa au prince et à l'âme immortelle des hommes, et cela lui rendit du courage. Elle attacha étroitement autour de sa tête sa longue chevelure flottante, afin que les polypes ne puissent s'y agripper. Puis elle posa les mains sur sa poitrine et s'élança à travers les eaux comme un poisson qui vole au milieu des monstrueux polypes dont les bras et les doigts souples se tendaient vers elle. Elle voyait chacun d'eux retenir ce qu'il avait capturé avec des milliers de petits bras semblables à des solides liens de fer. Des hommes noyés en mer et tombés jusque dans les profondeurs apparaissaient comme des squelettes blanchâtres, prisonniers des bras des polypes. Ceux-ci retenaient aussi des gouvernails et des coffres de navires, des squelettes d'animaux terrestres, et même une petite sirène qu'ils avaient saisie et étouffée, et cela était presque la vision la plus terrible de toutes. Elle arriva enfin dans une vaste clairière visqueuse au milieu de la forêt, où d'énormes serpents d'eau gras se tordaient en montrant leurs hideux ventres jaunâtres et blanchâtres. Au centre de cette place s'élevait une demeure construite avec les ossements blanchis des naufragés. La sorcière de la mer elle-même était assise là, laissant un crapaud manger dans sa bouche, comme les hommes donnent du sucre à un petit canari. Les affreux serpents d'eau gras, elle les appelait ses petits poussins et les laissait ramper sur son immense poitrine spongieuse. « Je sais parfaitement ce que tu veux, » dit la sorcière de la mer. « C'est une grande folie de ta part. Tant tu obtiendras ce que tu désires, ma belle princesse, même si cela doit faire ton malheur. Tu voudrais te débarrasser de ta queue de poisson et recevoir à la place 2 appuis pour marcher, comme les humains, afin que le jeune prince tombe amoureux de toi et que tu puisses obtenir de lui une âme immortelle. » Alors la sorcière éclata d'un rire si fort et si horrible que le crapaud et les serpents tombèrent à terre en se tordant sur le sol. « Tu arrives à temps, » dit la sorcière. « Demain, au lever du soleil, il sera trop tard, et il faudrait attendre une année entière avant qu'une nouvelle occasion ne se présente. Je vais te préparer un breuvage. Avant le lever du soleil de demain, tu devras nager jusqu'à la terre, t'asseoir sur le rivage et le boire. Alors, ta queue se fendra et se resserrera pour devenir ce que les hommes appellent de jolies jambes. Mais cela te fera souffrir. On dirait qu'une épée tranchante te traverse le corps. Tous ceux qui verront diront que tu es la plus belle enfant humaine qu'ils n'aient jamais contemplée. Tu auras une démarche légère et flottante. Aucune danseuse ne pourra se mouvoir avec autant de grâce que toi.
Mais chacun de tes pas sera comme si tu marchais sur des couteaux aiguisés et que ton sang devait couler. Si tu acceptes de souffrir de cela, alors je t'aiderai. » « Oui, » répondit la petite sirène d'une voix tremblante, en pensant au prince et à l'âme immortelle. « Mais réfléchis bien encore, » dit la sorcière. « Une fois que tu auras pris une forme humaine, tu ne pourras jamais redevenir sirène. Jamais plus tu ne redescendras à travers les eaux vers tes sœurs, ni vers le château de ton père. Et si tu ne gagnes pas l'amour du prince au point qu'il oublie pour toi son père et sa mère, qu'il s'attache à toi de toute sa pensée et fasse unir vos mains par le prêtre, afin que vous deveniez mari et femme, alors tu n'obtiendras pas d'âme immortelle. Le premier matin qui suivra son mariage avec une autre, ton cœur se brisera et tu deviendras écume sur la mer. »« Je le veux, » dit la petite sirène, pâle comme la mort. « Mais tu devras aussi me payer, » dit la sorcière. « Et ce n'est pas peu de choses que j'exige. Tu possèdes la plus belle voix de toutes celles qui vivent au fond de la mer, et c'est avec elle sans doute que tu espères charmer le prince. Eh bien, cette voix, il faudra me la donner. Je veux ce que tu as de plus précieux en échange de mon précieux breuvage, car je devrais y mêler mon propre sang pour que la potion devienne aussi tranchante qu'une épée à double fil. »« Mais si tu prends ma voix, » dit la petite sirène, « que me restera-t-il alors ?»« Ta belle apparence, » répondit la sorcière, « ta démarche légère et tes yeux expressifs. Avec cela, tu pourras bien séduire un cœur humain. » « Quoi ? Tu as déjà perdu courage ? Tire donc ta petite langue afin que je la coupe en paiement, et tu recevras le puissant breuvage. »« Qu'il en soit ainsi, » dit la petite sirène, et la sorcière posa son chaudron sur le feu pour préparer le breuvage. « La propreté est une bonne chose, » dit-elle en frottant le chaudron avec les serpents noués qu'elle avait attachés ensemble. Puis elle s'entailla la poitrine et laissa son sang noir y tomber goutte à goutte. La vapeur prenait les formes les plus étranges, si bien qu'on en était saisi d'effroi. À chaque instant, la sorcière jetait de nouveaux ingrédients dans le chaudron, et lorsqu'il entra en pleine ébullition, on aurait dit le cri d'un crocodile en pleurs. Enfin, le breuvage fut prêt. Il avait l'apparence de l'eau la plus limpide. « Le voilà, » dit la sorcière. Puis, elle coupa la langue de la petite sirène. Désormais, elle était muette. Elle ne pouvait plus ni chanter, ni parler. « Si les polypes cherchent à t'attraper lorsque tu traverseras ma forêt, » dit la sorcière, « il te suffira de jeter sur eux une seule goutte de ce breuvage, alors leurs bras et leurs doigts éclateront en 1000 morceaux. » Mais la petite sirène n'eut pas besoin de le faire. Les polypes se retirèrent avec effroi lorsqu'ils aperçurent dans sa main le breuvage limpide briller comme une étoile éclatante. C'est ainsi qu'elle traversa rapidement la forêt, le marécage et les tourbillons mugissants. Elle aperçut le château de son père. Les torches étaient éteintes dans la grande salle de danse et tous dormaient certainement à l'intérieur. Mais elle n'osa pas aller vers eux, maintenant qu'elle était muette et qu'elle devait les quitter pour toujours. Il lui semblait que son cœur allait se briser de douleur. Elle se glissa dans le jardin, cueillit une fleur dans chacun des parterres de ses sœurs, envoya de la main 1000 baisers vers le château, puis s'éleva à travers la mer d'un bleu sombre. Le soleil n'était pas encore levé lorsqu'elle aperçut le château du prince et gravit les magnifiques marches de marbre. La lune brillait avec une clarté merveilleuse. La petite sirène but le breuvage brûlant et mordant, et ce fut comme si une épée à double tranchant traversait son corps délicat. Elle perdit connaissance
et demeura étendue comme une morte. Lorsque le soleil illumina la mer, elle se réveilla en ressentant une douleur aiguë. Devant elle se tenait le beau jeune prince. Il fixa sur elle ses yeux noirs comme le charbon, et elle baissa les siens. Alors, elle vit que sa queue de poisson avait disparu et qu'elle possédait les plus jolies petites jambes blanches qu'aucune jeune fille eût jamais eues. Mais elle était entièrement nue. Elle s'enveloppa donc dans sa longue et épaisse chevelure. Le prince lui demanda qui elle était et comment elle était arrivée en cet endroit, mais elle le regarda doucement, quoiqu'avec tristesse, de ses yeux d'un bleu profond, car elle ne pouvait parler. Alors il la prit par la main et la conduisit au château. Chaque pas qu'elle faisait était, comme la sorcière le lui avait annoncé, semblable à une marche sur des pointes aiguës et des couteaux tranchants. Mais elle supportait volontiers cette souffrance. Soutenue par la main du prince, elle avançait avec la légèreté d'une bulle d'air, et lui, comme tous les autres, s'émerveillait de la grâce aérienne de sa démarche. On lui donna à porter de riches vêtements de soie et de mousseline, et elle devint la merveille du château. Mais elle demeurait muette, elle ne pouvait ni chanter, ni parler. De ravissantes esclaves, vêtues de soie d'or, s'avancèrent pour chanter devant le prince et ses royaux parents. L'une d'elles chanta plus merveilleusement que toutes les autres, le prince applaudit et lui sourit. Alors la petite sirène fut envahie de tristesse, car elle savait qu'elle-même chantait jadis bien plus magnifiquement encore. « Oh, pensait-elle, s'il savait seulement que pour rester auprès de lui à jamais, j'ai renoncé à ma voix. » Ensuite, les ravissantes esclaves se mirent à danser au son des plus belles mélodies. Alors la petite sirène leva ses beaux bras blancs, se dressa sur la pointe des pieds et se mit à danser en flottant avec une grâce telle que personne encore n'en avait jamais montré. À chacun de ses mouvements, sa beauté paraissait plus éclatante encore, et ses yeux parlaient au cœur plus profondément que le chant des esclaves. Tous étaient émerveillés par elle, surtout le prince, qu'il appelait son petit enfant trouvé. Et elle dansait toujours davantage, bien que chaque fois que ses pieds touchaient le sol, elle eut l'impression que des couteaux tranchants les déchiraient. Le prince lui dit qu'elle resterait toujours auprès de lui, et on lui permit de dormir devant sa porte sur un coussin de velours. Il lui fit confectionner un habit d'homme, afin qu'elle puisse l'accompagner à cheval à travers les forêts. Il chevauchait sous les bois parfumés, où les branches vertes frôlaient ses épaules, et où les petits oiseaux chantaient parmi les feuillages frais. Elle escalada avec le prince les hautes montagnes, et bien que ses pieds délicats saignassent au point que les autres puissent le voir, elle en riait pourtant, et continuait à le suivre jusqu'au sommet, d'où il regardait les nuages passer sous eux, comme des vols d'oiseaux partant vers des terres lointaines. Au château du prince, lorsque tous les autres dormaient durant la nuit, elle descendait le large escalier de marbre et plongeait ses pieds brûlants dans l'eau froide de la mer. Alors, elle pensait à ceux qui vivaient au fond des eaux. Une nuit, ses sœurs surgirent hors de l'eau, bras dessus, bras dessous. Elle chantait avec une telle tristesse qu'elle leur fit signe de la main. Elles la reconnurent et lui racontèrent combien elle les avait toutes plongées dans le chagrin. Depuis lors, elles vinrent lui rendre visite chaque nuit. Une fois même, elle aperçut au loin la vieille grand-mère qui n'était plus remontée à la surface depuis de nombreuses années, ainsi que le roi de la mer portant sa couronne sur la tête. Tous tendaient les bras vers elle, mais ils n'osaient pas s'approcher du rivage autant que les sœurs le faisaient. De jour en jour, le prince s'attachait davantage à elle. Il l'aimait comme on peut aimer un enfant tendre et cher, mais l'idée d'en faire sa reine ne lui venait pas à l'esprit. Pourtant, elle devait devenir son épouse. Autrement, elle n'obtiendrait jamais une amie mortelle, et le matin de son mariage avec une autre, elle se changerait en écume sur la mer. « N'est-ce pas moi que tu aimes le plus de tous ?» semblaient demander les yeux de la petite sirène, lorsque le prince la prenait dans ses bras et embrassait son beau front. « Oui, tu m'es plus chère que toutes les autres, » dit le prince, « car tu possèdes le meilleur cœur de tous. Tu m'es la plus dévouée, et tu ressembles à une jeune fille que j'ai vue autrefois, mais que je ne retrouverai sans doute jamais. J'étais sur un navire qui fit naufrage. Les vagues me jetèrent sur le rivage près d'un temple sacré où plusieurs jeunes filles étaient au service du sanctuaire.
La plus jeune d'entre elles me trouva sur la plage et me sauva la vie. Je ne l'ai vue que 2 fois. C'est la seule personne que je puisse aimer en ce monde. Mais tu lui ressembles, et tu as presque effacé son image de mon âme. Elle appartient au Saint-Temple, et c'est pourquoi mon heureuse destinée t'a envoyée à moi. Jamais nous ne nous quitterons. Hélas, il ne sait pas que c'est moi qui lui ai sauvé la vie, pensait la petite sirène. C'est moi qui l'ai porté à travers la mer jusqu'au bois où se dressait le temple. C'est moi qui suis restée cachée derrière l'écume pour voir si quelqu'un viendrait. J'ai vu cette belle jeune fille qui l'aime plus que moi. Et la petite sirène poussa un profond soupir. Elle ne pouvait pas pleurer. Cette jeune fille appartient au Saint-Temple, a-t-il dit. Elle ne sortira jamais dans le monde. Ils ne se reverront donc jamais. Moi, je suis auprès de lui, je le vois chaque jour. Je prendrai soin de lui, je l'aimerai, je lui consacrerai ma vie. Mais voici que le prince devait se marier avec la belle-fille du roi voisin, et c'était pour cette raison que l'on préparait un magnifique navire. On disait que le prince partait afin de découvrir le royaume voisin, mais en réalité c'était pour voir la fille du roi. Une grande suite devait l'accompagner. La petite sirène secoua la tête en souriant. Elle connaissait les pensées du prince bien mieux que tous les autres. « Je dois partir, lui avait-il dit. Il faut que je voie cette belle princesse. Mes parents le désirent ainsi, mais ils ne peuvent exiger que je la ramène comme épouse. Je ne pourrai pas l'aimer. Elle ne ressemble pas à la belle jeune fille du temple, à celle dont toi-même tu as le visage. Si jamais je devais choisir une épouse, ce serait plutôt toi que je choisirais, mon petit enfant trouvé et muet, aux yeux si expressifs. » Et il embrassa sa bouche rouge, joua avec ses longs cheveux et posa sa tête contre son cœur, tandis que celui-ci rêvait au bonheur humain et à une âme immortelle. « Tu n'as pourtant pas peur de la mer, mon enfant muet, » lui dit-il lorsqu'ils se trouvèrent à bord du magnifique navire qui devait les conduire au royaume du roi voisin. Il lui parlait des tempêtes et du calme des mers, des étranges poissons des profondeurs et de tout ce que les plongeurs avaient aperçu sous les eaux. Et elle souriait à ses récits, car personne ne connaissait mieux qu'elle les merveilles du fond de la mer. Pendant une nuit claire, éclairée par la lune, tandis que tous dormaient à bord et que seul le timonier restait près du gouvernail, elle et le prince étaient assis sur le bord du navire et regardaient à travers les eaux transparentes de la mer. Il lui semblait apercevoir le château de son père. Sur la plus haute tour se tenait la vieille grand-mère, avec sa couronne d'argent sur la tête, regardant à travers les flots vers la quille du navire. Alors ses sœurs surgirent hors de l'eau. Elle la regardait tristement en tordant leurs mains blanches. Elle leur fit signe de la tête, leur sourit et voulut leur faire comprendre qu'elle était heureuse et que tout allait bien pour elle. Mais le jeune garçon de cabine s'approcha et les sœurs replongèrent aussitôt. Il crut que ce qu'il avait aperçu de blanc n'était que l'écume de la mer. Le lendemain matin, le navire entra dans la magnifique capitale du royaume voisin. Toutes les cloches des églises sonnaient, et du haut des grandes tours, les trompettes retentissaient tandis que les soldats se tenaient alignés avec leurs drapeaux flottants et leurs baïonnettes étincelantes. Chaque jour apportait de nouvelles fêtes, bals et réceptions se succédaient sans fin. Mais la princesse n'était pas encore arrivée. On disait qu'elle avait été élevée très loin de là, dans un temple sacré où on lui enseignait toutes les vertus royales. Et enfin, elle arriva. La petite sirène brûlait du désir de voir la beauté de cette princesse, et elle dut reconnaître qu'elle n'avait jamais contemplé de créature plus ravissante. Sa peau était d'une finesse et d'une délicatesse extraordinaires, et derrière ses longs cils sombres souriaient 2 yeux bleu foncé, pleins de douceur et de fidélité. « C'est toi ?» s'écria le prince. « C'est toi qui m'as sauvé lorsque je gisais mort sur le rivage ?» Et il serra dans ses bras sa fiancée rougissante. « Oh, je suis trop heureux, » dit-il à la petite sirène. « Ce que j'osais à peine espérer s'est accompli. Tu te réjouiras de mon bonheur, toi qui m'aimes plus que tous les autres. » Et la petite sirène baisa sa main, tandis qu'elle sentait son cœur se briser. Le matin de son mariage devait lui apporter la mort et la transformer en écume sur la mer.
Toutes les cloches des églises sonnaient. Des héros parcouraient les rues à cheval pour annoncer les fiançailles. Sur tous les autels brûlaient des huiles parfumées dans de précieuses lampes d'argent. Les prêtres balançaient les encensoirs, tandis que les mariés se donnaient la main et recevaient la bénédiction de l'évêque. La petite sirène, vêtue de soie et d'or, portait la traîne de la mariée, mais ses orteils n'entendaient pas la musique de fête. Ses yeux ne voyaient pas la cérémonie sacrée. Elle pensait à la nuit où elle allait mourir et à tout ce qu'elle avait perdu dans ce monde. Le soir même, les époux montèrent à bord du navire. Les canons tonnaient, tous les drapeaux flottaient au vent, et au milieu du bâtiment on avait dressé une somptueuse tente de pourpre et d'or garnie des plus magnifiques coussins. Et c'est là que les jeunes mariés devaient reposer durant la nuit, calme et lumineuse. Les voiles se gonflaient sous le vent, et le navire glissait doucement, presque sans mouvement, sur la mer limpide. Lorsque la nuit tomba, on alluma des lanternes multicolores, et les marins se mirent à danser joyeusement sur le pont. La petite sirène se rappela alors la première fois où elle était montée à la surface de la mer, et avait contemplé cette même splendeur et cette même joie. Elle se joignit à la danse et tournoya avec la légèreté d'une hirondelle poursuivie dans son vol, si bien que tous poussèrent des exclamations d'admiration. Jamais elle n'avait dansé avec une telle grâce. Des couteaux aigus semblaient déchirer ses pieds délicats, mais elle ne ressentait presque pas cette douleur, car une souffrance bien plus aiguë encore traversait son cœur. Elle savait que c'était la dernière soirée où elle voyait celui pour qui elle avait abandonné sa famille et son foyer, sacrifier sa merveilleuse voix et endurer chaque jour d'indicibles souffrances, tandis que lui n'en soupçonnait rien. C'était la dernière nuit où elle respirait le même air que lui, contemplait la mer profonde et le ciel bleu constellé d'étoiles. Une nuit éternelle, sans pensée ni rêve, l'attendait, elle qui n'avait pas d'âme et ne pourrait jamais en obtenir une. Et pourtant sur le navire, tout n'était que joie et fête, jusque bien après minuit. Elle riait et dansait avec la pensée de la mort dans son cœur. Le prince embrassait sa belle épouse tandis qu'elle jouait avec ses cheveux noirs, puis bras dessus, bras dessous, ils allèrent se reposer sous la magnifique tente. Le silence et le calme s'établirent sur le navire, et seul le timonier demeurait près du gouvernail. La petite sirène posa ses bras blancs sur le bord du navire et regarda vers l'Orient, attendant les premières lueurs de l'aube. Elle savait que le premier rayon du soleil la ferait mourir. Alors elle vit ses sœurs surgir hors de la mer. Elles étaient aussi pâles qu'elle. Leurs longs et magnifiques cheveux ne flottaient plus au vent. Ils avaient été coupés. « Nous les avons donnés à la sorcière de la mer, afin qu'elle nous aide à t'empêcher de mourir cette nuit. Elle nous a donné un couteau, le voici, regarde comme il est tranchant. Avant le lever du soleil, tu dois le plonger dans le cœur du prince, et lorsque son sang chaud jaillira sur tes pieds, ils se rejoindront de nouveau en une queue de poisson. Tu redeviendras alors sirène, tu pourras revenir avec nous sous les eaux, et vivre tes 300 années avant d'être changé en écume salée de la mer. Hâte-toi. Lui ou toi devez mourir avant le lever du soleil. Notre vieille grand-mère est dans un tel chagrin que ses cheveux blancs tombèrent comme les nôtres sont tombés sous les ciseaux de la sorcière. Tue le prince et reviens parmi nous. Et dépêche-toi. Vois-tu cette lueur rouge dans le ciel ? Dans quelques minutes le soleil se lèvera. Alors tu devras mourir. » Et elles poussèrent un soupir étrangement profond avant de disparaître sous les vagues. La petite sirène écarta le rideau pourpre de la tente et vit la belle épouse endormie, la tête reposant sur la poitrine du prince. Elle se pencha et embrassa le beau front du prince. Puis, elle leva les yeux vers le ciel où l'aurore devenait de plus en plus lumineuse. Elle regarda le couteau aigu, puis fixa de nouveau le prince qui, dans son sommeil, prononçait le nom de son épouse. C'était elle seule qui occupait ses pensées. Le couteau trembla dans la main de la petite sirène, mais soudain, elle le lança loin dans les vagues,
À l'endroit où il tomba, l'eau devint toute rouge, comme si des gouttes de sang avaient jailli à la surface. Une dernière fois, elle posa sur le prince un regard déjà presque éteint, puis elle se jeta du navire dans la mer et sentit son corps se dissoudre en écume. Alors le soleil se leva hors de la mer. Ses rayons tombèrent avec douceur et chaleur sur l'écume froide de l'océan, et la petite sirène ne sentit pas la mort. Elle aperçut le soleil éclatant, et très haut, au-dessus d'elle, flottaient des centaines de créatures transparentes et merveilleuses. À travers elles, elle pouvait distinguer les voiles blanches du navire ainsi que les nuages rouges du ciel. Leur voix était pure mélodie, mais d'une nature si spirituelle qu'aucune oreille humaine ne pouvait les entendre. Pas plus qu'un regard terrestre ne pouvait les voir. Sans elles se mouvaient dans les airs par leur seule légèreté. La petite sirène vit qu'elle possédait désormais un corps semblable au leur. Elle s'élevait peu à peu hors de l'écume. « Vers qui vais-je maintenant ?» demanda-t-elle, et sa voix résonna comme celle des autres êtres, si spirituelle qu'aucune musique terrestre ne pourrait en reproduire la beauté. « Vers les filles de l'air !» répondirent les autres. « La sirène n'a pas d'âme immortelle et ne peut jamais en obtenir une, à moins de gagner l'amour d'un être humain. Son existence éternelle dépend d'une puissance étrangère à elle-même. Les filles de l'air, elles non plus, ne possèdent pas d'âme éternelle, mais par leurs bonnes actions elles peuvent en créer une pour elles-mêmes. Nous volons vers les pays chauds, où l'air étouffant de la peste tue les hommes, et nous y apportons la fraîcheur. Nous répandons à travers les airs le parfum des fleurs, et nous portons réconfort et santé. Et lorsque pendant 300 années, nous nous sommes efforcés d'accomplir tout le bien possible, nous obtenons alors une âme immortelle et prenons part à la félicité éternelle des humains. Pauvre petite sirène, de tout ton cœur tu as aspiré à la même chose que nous. Tu as souffert et enduré, tu t'es élevée jusqu'au monde des esprits de l'air. Maintenant, toi aussi, par tes bonnes actions, tu peux gagner une âme immortelle, au bout de 300 années. Alors la petite sirène leva ses bras transparents vers le soleil de Dieu, et pour la première fois, elle sentit des larmes monter à ses yeux. Sur le navire, le bruit et l'agitation avaient repris. Elle vit le prince et sa belle épouse la chercher du regard. Avec tristesse, ils contemplèrent l'écume frémissante, comme s'ils savaient qu'elle s'était jetée dans les vagues. Invisible, elle embrassa le front de la jeune mariée, sourit au prince, puis s'éleva avec les autres filles de l'air vers le nuage rose qui voguait dans le ciel. « Dans 300 ans, nous entrerons ainsi dans le royaume de Dieu. »« Mais nous pouvons aussi y parvenir plus tôt, » murmura l'une d'entre elles. « Invisibles, nous pénétrons dans les maisons des hommes où vivent des enfants, et chaque jour où nous trouvons un enfant bon, qui fait la joie de ses parents et mérite leur amour, Dieu abrège le temps de notre épreuve. L'enfant ne sait pas que nous traversons silencieusement la chambre, et lorsque nous sourions de bonheur en le voyant, une année est retranchée des 300 ans. Mais si nous voyons un enfant méchant et cruel, alors nous devons verser des larmes de tristesse, et chaque larme ajoute un jour à notre temps d'épreuve. Merci d'avoir partagé ce long moment dans l'espace du conte. Si cette histoire vous a touché, vous pouvez soutenir la chaîne en likant ou me laisser un message pour me dire que vous avez été jusqu'au bout de l'histoire. Je vous retrouve dimanche prochain pour un nouveau conte ancien.